guys, hari ini aku akan mengajarkan kalian cara membuat slime dengan slime tanpa boraks, gum atau sanitizer. Nah, bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah baby powder, aku pakai wadah kodomo, wadah, ini ada airnya ya, sedikit aja, slime, seram yang udah keras, hand body atau body lotion, lem fox. Ini aku pakai mengambil lem fox menggunakan sendok obat. Pengaduk aku menggunakan sumpit. Bentar ya guys. Sabun mandi aku menggunakan biore. Dan foam. Nah, kalau kalian ingin tahu caranya, let's get started. Pertama, siapkan wadah dan air. Lalu masukkan lem fox, terserah ya. Ya guys, tuh lihat lem, skin lem secukupnya. Ini apa yang ngomong adik aku ya. Aku pakai segini aja ya. Ditutup supaya tidak kering. Ini yang sudah jadi ya guys, warna oranye. Lalu kita aduk-aduk ya. Diaduk sampai merata, sampai lem foxnya agak mencair dan airnya pun berwarna putih. Kalau sudah seperti ini, Ya cair ya guys. ini sedikit cair ya, tapi masih agak padat, tapi nggak apa-apa. Kita buang airnya di wadah lain kita ya. Semakin saya lecet. Apa lecet? Ini segini aja ya. Kita sedikitin. Setelah itu Masukkan foam. foamnya. Foamnya Jadi ngomong kedengaran. Masukkan foam ya. Foamnya itu aku makanya kodomo Ini udah sedikit cair. karena aku kasih air. Jadi ngasih. Ini aku agak sedikit foam ya. Sedikit foam, slime. sedikit air. Sedikit foam slime. Emang ada apa emang bandel? Sorry ya guys, nggak ditampilin. Ini aku lebih dekat ya. Kalau sudah berbusa gini, kalian bisa pakai foam aja tadi ya. Kalau sudah, kita ratain ke arah tertentu.
menaruh wadahnya. Setelah itu masukkan bedak, butter baby powder cukupnya. Ini aku nggak pakai gom ya, karena aku udah ada slime. Jadi kalau kalian lagi jalan-jalan atau lagi bete bawa bahannya, boleh aja. Sudah masukkan body lotion atau hand body. Aku pakai vas. Begini ya, kelihatan kan? Nah, ini ya warnanya kalau kebanyakan hand body, warnanya akan menjadi pink. Tapi resikonya kalau kebanyakan hand body akan fail. Maaf ya kalau suara aku berkesan atau kencang. Setelah itu masukkan sabun biore. Aku pakai sedikit aja ya, karena kalau banyak dulu ya. Gini. Ini sudah kita masukkan slime. Ini aku slime stretchy banget ya, benar-benar stretchy. Aku masukin ini dulu, dua kali ya. Tidak, aku pakai aja. Ini perlu kesabaran ya, sorry kalau berisik. Ini ada rambut ya tadi. Nah, kalau sudah slime yang ini kita lanjutkan dulu. Ini seperti mainan ya guys. Seru tapi bikin ini tuh ini resep aku sendiri ya. Ini aku tadi bikinnya ngasal-ngasal, nggak ternyata. Aku lagi bosen banget di rumah. Aku langsung itu ya. Terus gini dulu aja ya. Ntar misalnya ini kalau masih ada kalian bisa ambil. Ya, kotak ya. Ini biarin aja ya, ini kotak sedikit. Terus kalau ini udah jadi kalian bisa. Ini emang masih lengket banget ya, karena itu sama aja kayak mencampur. Guys, ini jadinya seperti ini. Nah, ini sudah bersih ya.
Dan ini benar-benar cair, jadi yang ini susah dibersihin, tapi nanti bisa cuci ya. Jadi oh, udah guys, don't forget to subscribe, like, and comment. Bye, and don't forget to share juga ya.